E yeke na ngoi so na sese ti Belgique. E ga gbani gbani ti sara be oko na abbé Jonas Mourouba so na lango ti kekereke lo sara 30 ans ti sacerdoce ti lo. 30 années so lo ga bua, asara ngu mingi. Nzapa abata lo. Na lango ti kekereke lo sara 30 ans. Alors bua, bua Jonas Mourouba. Ala kiri ala fa tere ti ala. Aninga. 30 ans et 4 jours. 30 ans et 4 jours, ala fa tere ti ala. Yanga ti mbi ayeke bua Jonas Clément Mourouba. Ya ni mbi sara ngu 30 na lango 4 ti kua ti bua. Alors, so aboko na ndö ti mbi na 15 août 87 na Bangui, Monseigneur Ndayala aza na maboko na ndö ti mbi. Awamabe, azo so kue ayeke suivre ya ma ala nzoni ape, bua. Ah. Mbi gi na mbeni pendere ape, so kute na mu ni awe so ma. Non, ti mbi ni ayeke gue nzoni, bua. Ni laa ma. E tene Ndayala si aza na maboko na ndö ti mbi na 15 août 87 na Bangui, na cathédrale ti Bangui. Ngba lani gi poroto, mi pense. 87, mbi de poroto. Mbi lani toto na séminaire. Kete na pekoni. Voilà. Taa-tënë. Ni laa mbi ga gi depuis asara laso ngu 11. Ti ko mbeti na devant, bongbi, mbi ma tene tënë ti Nzapa na kodro ti ala. Singila bua, lani na ala ga bua na 85. 7. 87. Ouais, ouais. Et na 87 so ala sara kusala na ya ti vaka da Nzapa wa? Mbi yeke na diocèse ti Bangui d'abord. Diocèse ti Bangui, mais kozo kusala ti mbi yeke na Bossembélé. Na Saint François de Sales. Na Bossembélé. Na peko ti Bossembélé, mbi kiri na Bangui na Saint Jacques Petene. Et puis biaku na pekoni mbi ga na Cotonou, ti ko mbeti. Nzapa abata ala laso asara 30 ans si ala ga bua. Tongo mbela ti ala na awamabe so ahinga kusala ti ala pendere na sese ti Be Afrika. Na ala so abongbi be oko laso na ala na sambela ayeke so wa? Kusala ti mbi ti bua so mbi sara ni asara laso ngu 30, mbi tene Nzapa agirisaka zo ape. Même na ya ti ngia, na ya ti vundu, tongana mo za be ti mo na lo, lo yeke lakue lo so lo yeke mu na maboko titene mo sigi na ya ti ye so ape titene amerde mo. Alors mbi baa mbi tene ye so apika be ti mingi na Be Afrika ayeke so si acentrafricain ala gue ngbii ala ti buba ngbanga ti ahanda ala tene tënë ti Nzapa, ala gue afa tere. Nzapa aye ti mo fa tere, mo fa mba ti mo zo ape, hein? Alors aso mbi mingi so mbi yeke baa ge na kodro wande commence acentrafricain musulman ague ahanda ala tene mbeni Nzapa ni atene il faut ala fa tere, Nzapa so a existe ape, mbi kono lo ape. C'est vrai que acentrafricain hinga tene dunia ti zo kota ye mingi. Tongana Nzapa amu na mo dunia, aye tene fini ti mo bata ni nzoni. Tongana ape duti na mbage ti tënë ti amusulman wala catholique o, so kue gi zo, centrafricain kue gi Nzapa gi lo so lo ye zo, c'est tout. Alors il faudrait que ala sara titene ala bi vundu na ti Be Afrika so si adu e so ape kua. Mawa ni gi so, gi so. Alors matanga ti ngu 30, mbi hinga ape wala ni na yanga ti sango 30 ans ni, ayeke kekereke. Fade ye ni ayeke tambula tongana nyen? E baa ayeke Monseigneur Ndayen si ayeke gbu li ti sambela ni. Lani lo ye ti ke ma tere ti lo aso na poto so. Mbi tene lo il faut mo ga ye ni, lani mo za maboko na ndö ti lo, il faut mo ga, mo bongbi tanga ti kua ni bien si. Amen. Si mbi lo tene mbi tene bon, mais mbi yeke sara ande kue tongana Nzapa na mbi ga. Donc ague ti mu lo na lakui so, abbé Félix ague ti mu lo, ala sigi kete na ndapre, mbi wara messe na 15 heures. Et puis na peko ti messe ni fade mbeni dedengo ayeke so si ka mbi na a-ita ala ti ge na abelge ni aveni na application na poto na Paris si aga. E ti mbi tene ti mbi da ti tene sara matanga ti kodro kua. Voilà. Alors singila, e baa na peko ti ala ayeke Bébé Matu atene Bébé Matu ayeke ga ti za ngia na be ti ala aussi. Singila, na peko ti ala ayeke Bua Alphonse Kossi ti diocèse ti Bambari. So mbi yeke na kodro ti Belgique asara ngu 10. Ti mbi ni, kua ti bua ni ayeke ngu 32. Ngu 32? Alango ahon, hein? Lango ahon mingi. Ni laa si na lege ti mbeni bongbi so a iri kâ na kodro ti e atene bongbi ti abua ti kodro Be Afrika so Solidarité Sacerdotale Centrafricaine. Et puis na ya ti section Belgique ni, mbi yeke yaya ni na ngu ti dungo ni nga na ngu ti bua ni. Ni laa si mbi ga tere ti ita ti mbi titene mu maboko lo ti gere ti matanga so atambula nzoni tënë ti gonda ti kodro ti e. Singila. E dabe ti azo so kue ayeke baa e na ngoi so wala ayeke ma e. E yeke na sese ti Belgique ndali ti matanga ti gango bua ti abbé Jonas Mourouba so laso lo sara ngu 30, 30 ans, hein, et 4 jours ti gango bua ti lo. Nzapa asoro lo bua na 1987 so lo za be ti lo na kua so, lo kpengba na kua so, lo gue ngbi kangba amu lo. Lo ngba ti doye Nzapa. Si amolenge ti Be Afrika asu kpe, aga ti sara be oko na lo na ya ti sambela so kekereke Monseigneur Ndanyasi ayeke mu li ni. Azo aga mingi si bua Jonas Mourouba atisa amolenge ti kodro so ayeke nduru na Belgique, wala na mbage ti Lille, wala na akete akete akodro so ayeke na tere ni, titene ala su kpe, ala ga si asara be oko na lo na ya ti sambela so. Sambela ni ayeke kekereke na ngbonga 15 na peko ti bekombite. Lo tisa 15 heures ni laa. Lo tisa azo titene ala ga mingi mingi, tongaso ala sara be oko na lo. Ambeni amolenge ti kodro aga so alondo na mbage ti Troyes, zo tongana Florence Meya, lo ga na mbage ti Troyes. Même ala ti Bangui kue aga, Boris Yacoubou so lo yeke ngbere séminariste. Amba ti mbi asi wurungo gbagba ni laa. Asara ye ape, e ga me e mu be oko na asi gango bua. Madame Gonda, wali ti Benoît na Gabon. So kue lo londo na Gabon, lo ga ti sara be oko. Wali ti Boris Yacoubou, Medina. Koya ti bua Théodora Mokalo. Voilà, lo londo na mbage ti Troyes si lo ga. Azo angba ti ga. Atene ya ni sara kobe ni. Kobe ni akpe awe lape. E mu na ala singila mingi. E sara ye so kue ti sara be oko na bua Jonas Mourouba. Amen, amen, amen. So lo kpengba na ya ti kusala so, za si Nzapa abata lo, amu na lo ngangu. 30 ans, 40 ans encore plus tard, e ga e sara be oko na lo na lege ti sambela so. Ye oko so e hunda na abua ti e ayeke titene na ya ti sambela ti ala ti lâ oko oko ala girisa kodro ti e pepe. Kodro ti e ali du ndali ti mabe, ndali ti wusuwusu. Me Nzapa so e yeke sambela lo, lo yeke Nzapa ti ndoye. Lo ye si amolenge ti lo abaa pasi pepe, afa tere pepe. Za si ala sambela mingi titene aye so kue aga ti wusuwusu, ti kirikiri na ya ti kodro ti e ahon yamba si siriri akiri na ya ti kodro ti e. Amen. Bua Jonas Mourouba. Non, mbi yeke d'accord na so mo tene so ape. Nzapa laa ayeke sara siriri na place ti e ape. E mbi doit ti sara siriri na popo ti e si. Taa-tene. Lo yeke ngba kâ tene bon, ni ga ni imposer que, non, non, ça ne se passera pas comme ça. Afrika Centrafricain ti mbi tene na tere ti mbi ni tabale na gbu ti ala mbi tene nyen laa e yeke sara mbirimbiri na popo ti nyen. Nzapa aga za aide toi ici, et cetera. Sinon, ça ne marchera pas. Amen. Aga tongana tënë ti vene laa e yeke tene e mu Nzapa tongana boi ti e ape. Amen. Il faudrait que e peut tingbi tere e tene bon, e gue ngbi si na mbeni niveau so si alingbi encore tongana e sara encore ape, e sara tongana si e kiri na sila po na kodro ti e. Singila. Donc mbi pense, tongaso ni Nzapa laa ayeke mai, sinon ape Nzapa laa ayeke mai ande ya. Taa-tene. Za si tongo mbela ti ala so, atanga ti abua kue ama, apasteur kue ama, aimam kue ama. Nzapa atene mo leke tere ti mo si ni yeke lekere mo na pekoni. Tongana e yeke yo gi le ti e, Nzapa amu na e, lo peut mu na e pepe. Siriri ni e aveni si e yeke gi pekoni si alingbi ti ga na ya ti kodro ti e. Bua Jonas Moroba, e mu na mo singila, zia si Nzapa abénir mo. Lo mu encore na mo ngangu ahon ti so. Merci. Singila.